DRC Administration Building Hamren arongsopi along long-e kesompon. Paipai niphai 25 arni West Karbi Anglong Hamren arongsopi along Cabinet Minister Ranjit Kumar Dass Assam Government pen nangkahumri Hamren Habe Dengja pathu aklam along District Resource Centre Foundation Stone along-e ingpu tekangsi Assam Forest atum chetongdun pen thengpi arong tame esom tekangsi mei pangchengponlo. Lasonsi mei along Hamren ahavar lapen Hamren kedo arat aphan mesen lapen klardak alam tame than tekang. Lason thakthaksi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang tame Hamren arongsopi aphan non kevangjilang arni ansose kachingthur amok vanbompo, ladaksi padeveloppo puta Hamren along kedo arat aphan aning pathe tekang lapen Socheng along mohila atum aphan self help group kedo-an aphan tame non kevangjilang arnisi nanglitum along scheme amokha mesen pen nanglethuji puta than pachini tekangthu. Lasonsi mei along aluhi aman pen kachetongdun lake MAC Headsing Rongphar lapen Deputy Commissioner West Karbi Anglong lapen SP Indranil Baruah lapen MLA Rupsing Teron lapen MLA Dorsing Ronghang lapen EM MAC atum chetongdunsi mesen pen mei pejutpon. Hamren pen Chonasing Ronghang report, Time News Diphu. স্থাপন কৰিছোঁ। প্ৰায় 2 কোটি টকা ব্যয় সাপেক্ষে। আৰু এই ট্ৰেইনিং চেণ্টাৰত আমাৰ VDCৰ যিমানবোৰ সদস্য বা পঞ্চায়তৰ লগত ৰিলেটেড যিমানবোৰ বিষয়া কৰ্মচাৰী, তেওঁলোকক বিভিন্ন সময়ত মাজে মাজে ট্ৰেইনিং দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰা হ'ব। আৰু 2 কোটি টকা ব্যয় সাপেক্ষে হোষ্টেল থকা এনেকুৱাকৈ আমি প্ৰতিখন জিলাতে বনাইছিলোঁ। আমাৰ যি ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙতো প্ৰায় 95% কাম তাত সম্পূৰ্ণ হৈছে। আৰু আজি আমি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ কাউন্সিলৰ চিফ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ আহ্বানত আমি সঁহাৰি জনাই আজি আমি 2 কোটি টকা ব্যয় সাপেক্ষে এই কাৰ্য আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ।